nous revoilà donc là maintenant on va faire le petit circuit qui monte jusqu'à l'oratoire de notre dame de la salette donc euh, c'est un petit peu un lieu de pèlerinage on va dire et en fait euh, tous les réunionnais euh, mettent, euh, mettent des, re des remerciements pour notre dame de la salette par exemple quand il leur arrive euh, des grandes grâces des choses comme ça ou alors pour demander des prières. Et donc là, on va monter le petit chemin de croix. Donc euh, la pente est un petit peu raide. <laughs> il y a 14 stations. Vous voyez Voilà, à chaque fois, à chaque fois, il y a 14 stations. Il y a 14 fois quoi. Par contre, les marches, je les ai pas comptées, <laughs> mais il y en a un petit peu plus. Voilà, vous pouvez voir autour la belle forêt de Tamarins, joli Tamarins. Je vous laisse admirer, avec d'un côté les roches et de l'autre côté les Tamarins, c'est vraiment magnifique. Vous remarquerez que la caméra bouge pas mal, normal, je monte, je marche, je ne suis pas sur une paire de patins à roulettes, donc euh, je ne peux pas faire autrement, ça bouge. Donc là on arrive juste devant un tout petit oratoire. On n'est pas encore arrivé euh, à la chapelle, mais c'est un tout petit oratoire de Notre-Dame de la Salette. Vous voyez, la Vierge pleure. Et là vous voyez, il y a plein de remerciements. Il y a des vêtements de communion, des vêtements de baptême, des fleurs. Il y a des bougies, il y a même des plaques de... <laughs> des plaques de permis de conduire, enfin des, des plaques A. Vraiment. Très très joli. Donc les gens quand ils obtiennent une grâce, ils viennent ici, ils mettent des fleurs, ils mettent toutes sortes de choses. Bon, on va encore monter. <laughs> je suis déjà essoufflée comme un canard. Parce que je ne suis pas très sportive. Regardez là, tous les remerciements. Plein de plaques de remerciements. Merci à Notre-Dame de la Salette. Alors là, c'est pas ça qui en manque. Voilà. Il y en a beaucoup, hein. Il y a un gros cactus je sais pas si vous voyez super beau Là normalement on devrait découvrir un peu Saint-Leu, mais... la ville de Saint-Leu mais il y a trop de soleil. C'est que la luminosité est pas très bonne, je pense pas qu'on verra grand-chose. Il y a beaucoup beaucoup de soleil en ce moment. Là ça tombe, c'est une très mauvaise heure. là. On peut pas voir grand-chose. Et là par contre on arrive à la chapelle. Alors là par contre c'est silence, silence radio. Il ne faut pas parler. Je pourrais même pas chuchoter, quoi, parce que là, c'est vraiment euh, le recueillement total. Donc euh, voilà, je parlerai pas du tout. Je vous laisserai regarder le, les, les dessins, les, les statues qui sont représentées. Et puis c'est tout. Je ne sais pas si vous avez eu le temps de lire. En fait, ça parle du baptême, tout simplement. Voilà. Donc là, je vais rentrer dans la chapelle. Et donc là, silence radio. Yeah. Mm -hmm. Donc là, je vais vous montrer ici. Il y a une sorte de source qui coule depuis toujours. Bon, euh, je pense que je pense pas que ce soit de l'eau bénite, mais c'est une source qui coule. Et donc, comme vous pourrez le constater, le robinet il ne se ferme pas tout seul. Il reste tout le temps ouvert. Donc je vais vous montrer. C'est chaud, hein Ah oui, ça fait du bien, là. Ça fait du bien, oui. Ça tombe à pic, hein, cette source-là. <laughs> donc voilà, comme vous aurez pu le constater, ouais, voilà. le robinet ne se ferme pas. Voilà, c'est une source. Voilà, donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. Et donc, euh, j'attends avec grande impatience vos commentaires. Et puis euh, si vous avez des idées à me suggérer, elles seront les bienvenues. En attendant, je vous fais de très très gros bisous. Au revoir.